Halló! Tere! Tere! Saaks nii öelda, me olen Hendrik Saller. Ja mina mõtlesin sellist asja, et äkki saaks tellida oma toreda loo nimega Kõnnid katusid mööda. Kõnnid katusid mööda? No muidugi. No eks ma panen selle kõrva taha? Pane kõrva taha ja pane omale sinna, mis sul seal all on ka, et see on nagu siuke mõnus värk. Ja ei, loomulikult, sellega ma olen sulle nõus. Ja tervitaksin siin juures oma head sõbra Mihkel Rauda, et temaga oleme kõiksugused värgid koos läbi näinud. No ma loodan, et Mihkel Raud kuuleb siis. Muidugi kuuleb, ta peab, ta on minuga, tema koos me oleme kohe viina. Kuigi ta on karstuvene väidetult, oi tegelikult ta ei ole. No ma arvan ka. Ja Jakub Kreemil ütleks, et noh, ta on ikka suht mõtetu mees minu arust, noh. Smajars on ikka palju laevam kui Termikas, noh. No see kõik on suhteline. Et samas Jakubil on ikkagi mõned normaalsed lood.